كتحملها. Est-ce que c'est clair؟ À assumer، فاش كنقولوا assumer يعني كتحمل المسؤوليه، assumer la responsabilité. Donc allocation optimale des ressources. Pour ce qui est du travail, on répond à la question qui fait quoi. Autrement dit, à chaque individu au sein de l'organisation, il existe un rôle, une mission à remplir, ainsi qu'une responsabilité à assumer. C'est bon؟ C'est clair؟ Ça, c'est pour ce qui est de l'organisation. Donc, j'ai déjà fixé des objectifs. Donc, je dois organiser mes moyens et le travail pour pouvoir les concrétiser. La réalisation de ces objectifs doit être dirigée. Donc, on parle de la direction. Ça vient du verbe diriger. Lorsque je dis diriger, c'est orienter vers une direction bien précise. كنوجهو. Donc, orienter vers une direction وجهة bien précise. Donc, كنكونوا عارفين راسنا فين بغينا نوصلوا. Voilà mon positionnement actuel, mon point de départ, et voilà mon point d'arrivée. ليش بغيت نوصل exactement. Donc diriger, c'est orienter vers une direction bien précise. ولكن pour ce qui est du management, شنو كنقصدوا ب diriger؟ يعني mener les efforts vers la réalisation d'un objectif commun. كنوحدوا المجهودات باش نحققوا واحد الهدف اللي هو exactement اللي هو عام. Donc orienter les efforts vers la réalisation d'un objectif commun. Préfixé. Un objectif commun, exactement. On commence avec deux A. Donc orienter les efforts vers la réalisation d'un objectif commun. Donc هنا يعني تيكون عندنا واحد l'objectif collectif, هدف جماعي. D'accord؟ On doit tous travailler ou la fournir des efforts pour la réalisation de cet objectif. حقاش هذا l'objectif il nous concerne nous tous. يعني نحن كاملين. D'accord؟ عمر un objectif au sein de l'organisation ما غاديش يكون فيه داك l'esprit individualiste الفردانية. Non. ديما عندنا l'intérêt général, المصلحة العامة، ما خص حتى شي واحد يتضرر au sein de l'organisation. علاش؟ Parce que il doit y avoir un esprit d'équipe. و l'esprit d'équipe شنو تيقول لك؟ Il doit y avoir la collaboration. كلشي خصو يتعاون. D'accord؟ Orienter vers une direction bien précise, autrement dit, orienter les efforts vers la réalisation d'un objectif commun. À votre avis, pourquoi diriger؟ C'est pour pouvoir suivre au plus près l'acheminement des objectifs. كنبقاو نتبعوا عن كتب شنو كيوقع au sein de l'organisation. Donc, c'est aussi suivre au plus près la réalisation des objectifs. Est-ce clair؟ Suivre au plus près la réalisation des objectifs. Donc là, on rejoint toujours l'idée du suivi. Donc هنا بحال كنديروا une sorte de pilotage, واحد النوع من القيادة. بحال دابا le pilote بالنسبة l'avion ديالو, il essaie de diriger l'avion فاش؟ في l'espace, في الفضاء. Donc تيحدد لها واحد لي شو كيحدد ليها؟ Exactement, الإحداثيات, les coordonnées. D'accord؟ تيحدد لها واحد le positionnement في الفضاء، ها مني غادي تنطلق، وها هو l'itinéraire، المسار اللي غادي تمشي منه، وها هو le point d'arrivée ديالها. Le manager, il fait le même travail. ها هي l'organisation, ها هي la position actuelle ديالها. Donc l'itinéraire ولا le parcours اللي خصها تسلكو باش توصل لواحد le résultat ولا واحد la performance. D'accord؟ Donc suivre au plus près la réalisation des objectifs et en dernier lieu le contrôle. Pourquoi le contrôle à votre avis؟ Parce que c'est la nature humaine. L'être humain doit être contrôlé. Alors si jamais on n'exerce pas une pression sur l'être humain, bien sûr elle ne va jamais bien réaliser son travail. لحقاش c'est la nature humaine. حنايا on est libre. بطبيعتنا on est libre. كنحسوا براسنا احرار. On n'aime pas داك le contrôle, ديك la pression اللي كيتمارس علينا، داك الضغط. Donc ضروري ما يكون une sorte de pression. ما ناخذوهاش bien sûr au sens péjoratif، بالمعنى يعني السلبي ديالها، لكن un contrôle اللي هو mesuré، ماشي فايت حدو. يعني تنقول لك مثلا خصك تدخل في الوقت الفلاني الفلاني وتخرج في الوقت الفلاني الفلاني، عطيتك واحد le dossier ولا واحد le projet وعطيتك un laps de temps باش تخدم عليه، donc خصك تكون كملتيه. هذا هو le contrôle، ماشي داك le contrôle اللي كان بعض المرات كيدخل لك في حريتك الشخصيه، voilà، اللي هو vraiment démesuré ولا excessif، يعني ربما يتدخل لك في حريتك الشخصيه الى اخره. Non, c'est pas ça du tout, d'accord? Donc هنا فاش كنقولوا le contrôle ديال le travail que je dois exécuter au sein de l'organisation. علاش؟ باش كنشوفوا راسنا فين وصلنا. Si jamais عندنا un problème, on intervient directement، كنتدخلوا باش نحلوا المشكل. علاش le contrôle؟ اول حاجه parce que la nature humaine هكذا دايره، الطبيعه البشريه هكذا دايره، d'accord? بحال اللي كنقولوا حنايا la censure، ديك الرقابه اللي خصها تكون على الانسان. دابا الانسان في المعتقد الديني ديالو، الانسان اللي مثلا تيامن عنده الوازع الديني، la cause religieuse ديالو، تيخاف من اللي خلقو. Donc نفس الشيء au sein de l'organisation، ديما تتكون عندك واحد la censure، تتكون حاس بواحد الرقابه كاينه فوق منك. درتي un bon travail, tu seras récompensé، غادي تكون مكافئ. درتي un mauvais travail ولا درتي مثلا des dépassements ولا درتي مثلا des, comment dirais-je, des contraventions، خالفتي داكشي اللي كاين au sein de l'organisation، يعني دوك les règles communes، القواعد الموحده ولا اللي هي مشتركه كتطبق على l'organisation كامله، bien sûr غادي تعاقب، tu seras puni, d'accord? Donc ديما كتمشي في واحد le cadre، في واحد الاطار، وهذاك الاطار تيكون هو la référence، هو المرجع بالنسبه لدوك الناس كاملين اللي خدامين في ديك l'organisation. نعطيكم exemple، كتقراو في la fac، la fac عندها القانون الداخلي ديالها، donc ما يمكنش حنا وسط la fac نديرو اللي بغينا، parce que la faculté, c'est un espace pour l'échange ديال le savoir، تنتبادلوا فيه المعارف، c'est un espace اللي هو scientifique، واحد المجال اللي هو علمي. ما يمكنناش وسط la fac مثلا غادي نقولوا بانه شي حاجه اللي كنديروها يعني hors la faculté ونتصوروا اننا غنديروها وسط la faculté. Non, la faculté عندها les activités اللي هي معنيه بهم، عندها des tâches، عندها des activités اللي كيداروا وسط منها، bien sûr à caractère scientifique et académique. ما يمكنناش نتصوروا شي حاجه اخرى كدار au sein ديال la faculté ولا ديال l'université de façon générale. هنا كنكونوا ما احترمناش le contexte، الاطار، d'accord? Donc le contrôle, la nature humaine exige l'exercice، الممارسة، l'exercice d'un contrôle sur le travail exécuté par l'être humain. La nature humaine exige l'exercice d'un contrôle sur le travail exécuté par l'être humain en vue de le suivre, en vue de le suivre, enrichir et يعني فاش كنبقى نراقب الخدمه ديالك كنبقى نتبعك. ثاني حاجه نقدر نطور من المستوى ديالك. علاش؟ Parce que كنبقى نعطيك des conseils، دير هكذا، ما ديرش هكذا، d'accord? Voilà ce qu'il faut faire, voilà ce qu'il ne faut pas faire. Il faut faire ceci, il ne faut pas faire cela. Donc, en vue de le suivre, enrichir et développer. Développer quoi? En vue de le suivre, enrichir et le développer. كنطور من المستوى ديالك. Exactement. Enrichir et le développer. Donc la nature humaine exige l'exercice d'un contrôle sur le travail exécuté par l'être humain en vue de le suivre, enrichir et le développer. Et là, bien sûr, on lutte contre le phénomène de la flânerie. تكلمت لكم عليه ديك المرة، أو la paresse اللي هو الكسل. Parce que الإنسان إلا غفلتي عليه وما بقيتيش كتراقبو تيبقى يدير داكشي اللي بغا، بحال واحد الدري صغير إلا ما بقيتيش كتراقبو تيبقى يدير داكشي اللي بغا، ولكن ديما on exerce un contrôle, une oppression من الفوق. علاش؟ باش كتوريه شنو هما les droits, les obligations ديالو، شنو هي الحاجه اللي من حقه ياخذها وشنو هي الحاجه اللي من الواجب عليه يديرها، d'accord? هو هاد l'esprit هذا باش كنمشيو في les organisations، كنوريك les droits ديالك وكنوريك les obligations اللي عندك بموجب القانون، d'accord, conformément à la loi. Donc suivre, enrichir, le développer. Donc lutter contre la paresse. La paresse, bien sûr, هنا كنقولوا عليه il est paresseux ولا elle est paresseuse، كسول أو كسولة، d'accord? La paresse, هي الكسل. Donc lutter contre la paresse. Et donc, lutter contre la paresse et... Donc j'ai perdu le féconditeur. Lutter contre la paresse et favoriser la culture des droits face aux obligations. يعني ثقافة الواجبات في مقابل الحقوق، ولا الحقوق في مقابل الواجبات. قبل ما تطالب بالواجب ديالك شوف راسك واش كدير بالحق ديالك، شوف واش كتقوم بالواجب ديالك. Donc هي هادي. Donc favoriser la culture des droits face aux obligations. وهذا الشيء كينقص بزاف ديال الناس. Donc ديما كيطالبوا بالحق، ولكن فاش كتجي تشوف الواجب ديالهم كتلقاه يعني pas du tout يعني réalisé. D'accord. نعطيكم un exemple في الحياة العملية، في la vie professionnelle. كاين الناس اللي كيمشيو كيدفعوا الخدمة ما كيقبلوهمش. علاش؟ عمر ما تعطيو لنفسكم ديك l'impression comme quoi vous êtes parfaits، كتعرفوا كلشي ومتميزين وحتى حاجة ما فاتتكم. Non, jamais. L'être humain المعرفة ديالو محدودة et très limitée، عمر المعارف ديالك ما غادي يكونوا absolus. Donc كاينين الناس اللي كيمشيو مثلا وكي déposer و les CV ديالهم pour un travail، ولكن ils ne sont pas retenus. Donc هنا كاين المشكل، soit فيا انا، soit في les compétences اللي عندي، soit في الطريقة باش انا je présente mes informations personnelles في هذاك le CV. لحقاش انا فاش كندفع داك le CV دوك الناس كيكونوا ما كيعرفونيش، داك le canal de communication اللي ما بيني وبينهم هو هذاك le CV. الا عرفت كيفاش ندير présenter فيه les informations اللي متعلقين بيا، donc كنعطي راسي الفرصة انني نتعرف عليهم، نقرب منهم، يعطوني فرصة على الاقل بعدا غير يستدعوني l'entretien، الاختبار الشفوي. D'accord. ديما حيدوا منكم الغرور، parce que l'apprentissage ولا le savoir تيبغي التواضع. كل ما تواضعتي وصغرتي راسك كتعلم اكثر، كل ما تعلمتي اكثر كتكون متميز على الاخرين. اذا علمت شيئا غابت عنك اشياء، وما عمرنا ما نقدروا نعرفوا كل شيء، فوق كل ذي علم عليم كما جاء في القران. D'accord. Donc حتى في les organisations هاد المسالة ما خصهاش تغيب علينا. مثلا واخا يكون عندك واحد le positionnement hiérarchique اللي هو عالي، الحياة ديما كتعلمنا، ما حدك حي وانت كتعلم. ما يمكنش تقول انا كنعرف كل شيء وكنفهم كل شيء ومتمكن من كل شيء. Un bon manager اللي هو كيعلم وكيتعلم من الناس اللي خدامين معاه، تيكون منفتح. كاينين دابا ناس الا درتي لهم une simple remarque ما كيتقبلوهاش، non. ولكن الشخصية الوازنه ولا الحكيمة، ال personnalité اللي هي sage و solide، كيتقبل la remarque. علاش؟ لانه ملي كيجلس وكيراجع نفسه كتولي بالنسبة له c'est un point fort، نقطة قوة. ولكن اللي ما كيتقبلش les remarques ديال les autres et cetera، donc هنا كيكون كيشوف راسو على انه parfait ولا excellent. D'accord. و la perfection ما كايناش، شي حاجة اللي هي مثاليه 100% ça n'existe nulle part. Donc هنا pourquoi le contrôle؟ قلنا بانه il doit y avoir un contrôle pour pouvoir suivre le travail exécuté par l'être humain au sein de l'organisation. لحقاش la nature humaine هكذا دايرة، elle est libre. حنا بالطبع ديالنا الانسان كتعجبو الحرية، ما يمكنلكش تمارس عليه des restrictions، تضييقات. D'accord. Donc il doit y avoir un contrôle باش كنشوفوا واش la réalisation des objectifs غادا dans le bon sens. Bien sûr le plan d'action فيه un شنو فيه une répartition dans le temps. مثلا première semaine, deuxième semaine, troisième semaine et ainsi de suite. كنحددوا راسنا اهداف ولكن على الامتداد الزمني. كاين واحد l'axe اللي متعلق ب la variable temps. D'accord. La première semaine شنو بغينا نديرو هنايا، هاد le mois، le premier trimestre de l'année، le premier semestre de l'année، مثلا le dernier trimestre ديال l'année، حتى كنكونوا كملنا العام كامل. D'accord. Vous avez des questions؟ Là, on a développé la dernière définition du management à les quatre principales activités ديالو. J'essaie de respecter bien sûr le cheminement du cours, parce que je sais très bien que vous serez censé de passer l'examen à la fin du trimestre. Donc, ما فيها باس نحترموا يعني le plan ديال le cours، ولكن bien sûr نتوما بالنسبة لكم كتبقى لكم الحرية انكم تقراو sur internet ولا شي كتاب من la bibliothèque ولا اللي بغيتو، soit باش تطوروا المستوى ديالكم من بعد، parce que القراية ما غاديش تحبس في la première année، مازال ان شاء الله عندكم la deuxième année، la troisième année، وغادي تشوفوا d'autres parties ديال ال management اللي هي le management stratégique، يعني le niveau le plus haut ديال l'organisation، كيفاش تيتم داك التخطيط الاستراتيجي ديال l'organisation. باش كنعطيوها، كنشوفوها في واحد le futur، في واحد المستقبل ولا في واحد الحاله مستقبليه، d'accord. عندنا aussi des auteurs اللي كيعرفوا le management en tant que métier، كمهنه، en tant que métier, d'accord. C'est-à-dire un métier que exerce un agent au sein de l'organisation et c'est aussi un rôle qu'il doit remplir. يعني واحد الدور اللي كيلعبو le manager au sein de l'organisation. Donc comme le dans la prise de notes et après on enchaîne. C'est bon, vous avez terminé? Donc on passe à autre chose. مازال الوقت ياك؟ ماشي بدينا. Donc نزيدو واحد 10 minutes. حسيت بكم عييتو شويه ياك؟ Donc واحد 5 10 minutes au maximum, غير une simple définition وهكذا on clôture la séance. Hein؟ مازال ساعة. C'est vrai؟ ماشي بدينا مع الوحدة وقسمين. الوحدة كنبداو. C'est vrai، مازال الحال، مازال الحال، مازال الحال. ولكن ما عنديش مشكل، بغيتو نزيدو نكملو j'enchaîne، بغيتو نزيدو غير واحد 10 15 minutes ونحبسو. انا je comprends bien la situation دابا رمضان وداكشي، je sais très bien que vous êtes un peu fatigués الى اخره، donc je prends en considération هاد le contexte. بغيتو نزيدو غير شويه ونحبسو، y a pas de problème، واخا. Donc غير نكملو une simple définition باش هكايا on clôture هاد l'introduction ديال le management. Donc كاين اللي كيعرف le management en tant que métier. علاش en tant que métier؟ Exactement, le savoir-faire. Donc, فاش كنقول un métier كنعرف ندير شي حاجة، d'accord؟ Un savoir-faire. Donc, votre collègue a bien dit, lorsque je parle d'un management, je peux aussi le qualifier d'un métier. Pourquoi? Parce qu'il est directement lié à un savoir-faire que le manager développe et étale au sein de l'organisation. Donc, le management en tant que métier, c'est-à-dire un savoir-faire qui, شنو؟ Un savoir-faire qui permet d'intervenir en n'importe quelle situation. هذا تيحيلنا على les qualités اللي خصهم يكونوا عند un manager. دابا نشوفوهم المره الماجيه. Un manager خصو يكونوا عنده des qualités، واحد السمات في الشخصيه ديالو باش يقدر فعلا يعكس الدور ديال un véritable manager au sein de l'organisation. Donc en tant que métier, c'est-à-dire un savoir-faire qui permet d'intervenir en n'importe quelle situation. Ça veut dire connaître les attentes. Exactement. تنديروا un diagnostic, واحد التشخيص، تنعرفوا فين عندنا les points forts et les points faibles. En cas de dysfonctionnement, là, en cas de problème, on intervient. كنتدخلوا. علاش؟ C'est pour pouvoir mettre en place une solution. كنوضعوا واحد الحل. D'accord؟ وهنا كنرجعوا la qualité ديال la prise de décision، اتخاذ القرار. Un manager هو اللي عنده la capacité de prise de décision، اتخاذ القرار، la prise de décision. هاد la prise de décision bien sûr كتكون réfléchie، يعني كيكون سبقها واحد التفكير، donc تتكون une certaine réflexion, d'accord, qu'après réflexion bien sûr ما غاديش نجيو ناخذ une décision aléatoirement، ولكن تنشوفوا les risques اللي يقدروا يكونوا عندنا، كنشوفوا المخاطر وكنشوفوا bien sûr les avantages اللي تقدر تعطينا ديك la décision. وهنا on essaie de faire la comparaison، كنشوفوا فين هي la solution optimale، الحل الامثل، عاد كناخذوا la décision, d'accord. هنا فين تكلمنا ديك المره على القضيه ديال l'arbitrage، كنديروا التحكيم، كنحكموا، كنشوفوا فينا هي la solution la plus convenable، اكثر ملائمه ديك la situation اللي حنا موجودين فيها au sein de l'organisation. مثلا دابا هذه الظرفيه ديال كورونا، اول ما وقع المشكل شنو دارت الدوله؟ دارت le comité de veille، لجنه اليقظه الاقتصاديه والاجتماعيه. Donc هذاك le comité هو اللي كان تيسير الازمه. Bien sûr كان على راسه quelques ministères، وزاره الداخليه، الاقتصاد والماليه، الصحه، الى غير ذلك. من بعد كانت حتى وزاره الفلاحه. علاش؟ Parce que كان رمضان قريب الى اخره. Donc رمضان كان في واحد les circonstances، واحد الظرفيه اللي هي particulière. Donc هنا كنديروا واحد le diagnostic، كنعرفوا شنو هو المشكل وكيفاش يمكننا نلقاو له une solution selon les moyens dont on dispose. Bien sûr كانت une initiative royale، مبادره ملكيه، الملك دار la création ديال le fonds spécial pour la lutte contre le Covid 19، الصندوق الخاص بمواجهه جائحه كورونا. Donc c'était une initiative royale، مبادره ملكيه. من بعد جات المساله ديال المساهمه ديال الحكومه، le gouvernement. من بعد جات المساله ديال المساهمه ديال عموم المواطنين، le grand public، à travers donc l'envoi ديال les SMS وحتى à travers le versement في le compte bancaire. دار واحد le RIB، واحد الرقم ديال الحساب البنكي يمكن لك تساهم، d'accord. هذا شنو تيعكس؟ تيعكس داك l'esprit ديال le patriotisme، المواطنه، la citoyenneté, d'accord. Donc هنا la prise de décision. علاش la prise de décision؟ Parce que il faut trancher. الانسان ديما اللي ما تيقدرش ياخذ قرار تيبقى متردد، وبالتالي المشكل اش كيوقع له؟ Il s'aggrave، كيتفاقم. و lorsque le problème s'aggrave, parfois sa résolution devient impossible. الحل ديالو تيولي مستحيل حقاش تيكبر، تيولي كبر من les capacités ديالنا. Donc هنايا ضروري تكون la prise de décision, c'est pour pouvoir trancher، باش كنوضعوا حد لاي حاجه. Très bien. Donc هنا شفنا le management en tant que métier، ولكن c'est un métier qui n'est pas normal, c'est un métier qui est spécifique، métier من نوع خاص. علاش؟ Parce que كيتطلب des conditions, des qualités اللي هما un peu particulières. بحالاش؟ بعدا le manager خصو يكون عنده واحد le niveau culturel اللي هو ما نقولوش très élevé ولكن يكون appréciable, d'accord. ما نقولوش مثلا واحد عنده le brevet ديال le collège وغادي يسير مثلا une entreprise اللي فيها 500 salariés، صعيب شويه، صعيب. Donc خص يكون بعدا واحد le savoir، عنده واحد المستوى معرفي معين، ويكون احتك بالتجربه، يعني يكون l'effet de l'expérience، يكون داز واحد المجموعه ديال المراحل وتلقى واحد المجموعه ديال التجارب. علاش؟ باش كينضج، كتولي عنده une certaine maturité، النضج. باش كنتكلموا على النضج، النضج المهني، la maturité de point de vue professionnel، كيعرف يتعامل، d'accord, la maturité professionnelle. Il doit être capable. D'accord, maturité professionnelle اش كنقصدوا بها؟ يعني مثلا جلس وسط اجتماع غادي يعرف يتكلم، كاين شي مشكل كيعرف كيفاش يستقبل الناس ويتحاور معاهم et cetera. Donc عنده des qualités، عنده واحد المجموعه ديال المميزات. هذا هو le manager. داكشي باش كنقولوا le management, c'est un métier spécifique، ماشي اي واحد يقدر يكون un manager au sein d'une organisation, d'accord. لحقاش le management كاين في les livres ولكن il s'apprend avec l'expérience، ما كنعرفوا نتمكنوا منه بصح حتى كنكونوا دزنا بزاف ديال التجارب. C'est l'effet de l'expérience. Alors علاش c'est un métier spécifique؟ Parce que عندنا la conduite ولا la direction d'un groupe de travail. تيكون عندنا un groupe de travail que je dois diriger et ce n'est pas du tout facile. باش تسير un groupe de travail ماشي ساهل، parce que كل واحد وطبعه، كل واحد وشخصيته، وكل واحد وكيفاش كيشوف الامور. Chacun a sa provision, sa propre vision, pardon, chacun a sa personnalité و chacun a ses préférences. كل واحد كيدافع على داكشي اللي بغا, d'accord. Donc باش توحد هاد الناس كاملين au sein d'un même groupe, c'est exactement. Donc هنا كنسميوها la gestion de la diversité، تدبير الاختلاف ولا التنوع. واللي كيقدر يجمع ناس مختلفين في الاراء ديالهم، في توجهاتهم، في شخصيتهم، ويجمعهم au sein d'un même groupe de travail، هنا كيكون متميز. Donc هنا كنقولوا c'est un vrai manager, exactement. مثلا نرجعوا l'exemple ديال le chef du gouvernement، رئيس الحكومه. الوزراء اللي تيكونوا في الحكومه تيكونوا تابعين احزاب سياسيه مختلفه، donc تيكونوا عندهم des positions. او لا des convictions politiques مختلفين، عندهم قناعات ولا ايديولوجيات سياسية مختلفه. العدالة والتنمية عندها مرجعية اسلاميه، كاينين الناس اللي عندهم مرجعية اشتراكيه، كاين الناس اللي عندهم مرجعية ليبراليه. Donc كاين اختلاف في الافكار، كيفاش كيشوفوا الحريات، كيفاش كيشوفوا الحقوق، كيفاش كيشوفوا بزاف ديال الامور. مثلا مشينا عند الناس الاشتراكيين كيشوفوا الحقوق والحريات الفردية بواحد المنظور خاص. الا مشينا للمرجعيه الاسلامية كنلقاو بانه الحريات والحقوق تمارس في واحد الاطار معين، d'accord. الاشتراكيين عندهم واحد الحرية فيما يخص يعني الانسان حر يدير براسو اللي بغا الى غير ذلك الى غير ذلك. لا، المرجعية الاسلامية كتستند للقران والاحكام يعني ديال القران وديال السنة في تدبير مجموعة ديال الامور، d'accord. Donc كاين اختلاف، كل واحد كيشوف الامور من المنظور وعلى حسب المرجعية اللي كيامن بها، la référence. ولكن ملي كيتجمعوا يعني على مصلحة موحدة اللي هي l'intérêt général، المصلحة العامه، donc ماشي كيتم التنازل على المبادئ كلها، ولكن كنحاولوا نلقاو داك l'espace commun، ديك الارضية المشتركة باش ناخذوا une décision. وهذا هو تدبير الاختلاف في حد ذاته. Le chef du gouvernement, c'est un manager. علاش؟ كيدبر واحد التنظيم اللي هو le gouvernement، الحكومه، parce que هي l'appareil exécutif، هي السلطة التنفيذية في البلاد. يعني القرارات الكبرى والمصيريه والاستراتيجيه والهيكليه والطارئه شكون اللي كياخذها؟ Le gouvernement. Donc le chef du gouvernement, c'est l'exemple d'un bon manager. يعني فاش كيقدر le chef du gouvernement يدير داك الائتلاف، ديك la coalition ما بين مختلف الاعضاء. Exactement، تيكون واحد التناسق، d'accord، كنمشيو كاملين vers un objectif commun اللي هو l'intérêt général، المصلحة العامه، المصلحة ديال البلاد، d'accord. Donc la coalition، donc فاش كتكون هاد la coalition علاش؟ Pour réaliser un objectif commun. Pour réaliser un objectif commun. Donc c'est très important. دائما خذوا هذا l'exemple en considération. Le chef du gouvernement, c'est un exemple ديال un bon manager. علاش؟ Parce que البلاد ديما فيها واحد la dynamique، كاين ديما مشاكل، كاين des dysfonctionnements، كاين خلل، كاين مجموعة ديال المشاكل. Donc هو كيدبر هاد الامور كلها، bien sûr مع من؟ En collaboration مع les membres ديال le gouvernement اللي هما الوزراء، les ministres. وكل واحد كيكون جاي من واحد الحزب سياسي اللي عطاه التزكيه، كتكون عنده واحد المرجعية معينه. Donc هنا هو كيدبر هذا الاختلاف هذا. حتى فيما يخص التشريع ديال القوانين، le fait de légiférer les lois، باش كنبغيو نشرعوا واحد القانون راه تيكون فيه اخذ ورد، كيتناقش في البرلمان، عاد كتم يعني l'adoption définitive ولا l'entrée en vigueur de la loi، دخول القانون حيز التنفيذ. ما كنجيوش وكنشرعوا واحد القانون وكيبدا يتنفذ ما بين ليلة ونهار، non، حتى كيتناقش في البرلمان بغرفتيه وكيتم التصويت عليه، le vote، وكيكون le vote majoritaire، التصويت بالاغلبيه، عاد كيدير له النشر في الجريدة الرسميه، le bulletin officiel، اللي هو ديك الوثيقة الرسمية اللي اي قانون جديد صدر ولا تعدل ولا تغير ولا تلغى كيكون فيها. Donc ملي كيخرج وكنديروا المرسوم ديال التطبيق، يعني تيتسمى، نسيت السمية ديالو، le circulaire d'application، يعني bulletin d'application، مرسوم ديال التطبيق، ومن بعد كيدخل حيز التنفيذ، il entre en vigueur. Donc تيولي ديك الساعات applicable، اللي ما احترموش كيتعاقب. فاش كنجيو نشرعوا واحد القانون في ديك المرحلة ديال النقاش في البرلمان، كل واحد كيقبل ولا كيرفض على حسب المرجعية ديالو. Donc حنايا كنكونوا حنايا كندبروا هذا الاختلاف. Donc le manager تيخدم على هاد la variable انه il gère la diversité، يدبر التنوع ولا الاختلاف، d'accord. هاد le métier هذا il s'exerce dans un environnement bien précis. Donc تناخذوا en considération la variable environnement، هذه ما عمرنا خصنا نساوها. L'environnement, bien sûr, فيه جوج ديال المستويات، عندنا le macro-environnement يعني المستوى الكلي، وعندنا le micro-environnement يعني المجال المصغر، وعندنا المجال الاوسع، d'accord. بحال مثلا بالنسبة le chef ديال ال gouvernement، le micro-environnement ولا le méso-environnement هو المغرب في كليته، يعني التدبير ديال المشاكل ديال البلاد. ولكن le macro-environnement فاش تنشوفوا les interactions ديال المغرب مع les autres pays، الانفتاح ديال المغرب على باقي دول العالم. Donc هنا هذا c'est le macro-environnement، حيت المغرب في الخريطة راه كاين وسط القارة الافريقيه، والقاره الافريقية راه bien sûr مرتبطة بالقارات الاخرين، وديما كاينين des interactions، تفاعلات. ما يمكنش المغرب يعيش en autarcie، سد على نفسه. Donc هنا هذا c'est le macro-environnement، تنشوفوا دوك التجاذبات الدولية، المستوى السياسي، الاقتصادي، القانوني الى غير ذلك. وهنا فين كنلقاو داك التعاون الدولي، la coopération internationale. كاين منظمات دولية وكاين اصلا مجهودات ديال المغرب. مثلا كاينين منظمات اللي هي تابعه لهيئة الامم المتحده، وكاينه منظمات غير حكومية اللي كيتسموا les ONG، les organisations non gouvernementales. منظمات غير حكومية كتكون à but non lucratif، عندها هدف غير ربحي، ولكن تكون عندها اهداف تنمويه، محاربة مثلا الاميه، la lutte contre l'analphabétisme، la pauvreté. مثلا كاينين منظمات اللي كتعمل على مثلا الترويج ديال الولوج للماء الصالح للشرب والكهرباء في المناطق النائيه، l'accès à l'eau potable et à l'électricité. كاين بزاف ديال الاهداف اللي هي تنمويه. ودابا اخر ما وصلت ليه la coopération internationale اللي هما اللي كنقولوا les objectifs de développement durable، اهداف التنمية المستدامه، les objectifs du développement durable. وهادو عندهم l'horizon ديال 2030. المغرب موقع على هذه الاتفاقية وملتزم على انه غادي يبذل مجهودات باش يحقق هذه الاهداف ديال التنمية المستدامه. فيها احترام حقوق المراه، حماية الاطفال، فيها بزاف. كاين 17 objectifs، 17 الهدف، وعندهم 64 cibles، يعني كيستهدفوا 64 ديال الفئات تقريبا او 68 على ما كنتذكر. D'accord؟ Donc هنا حاولت غير نعطيكم يعني un aperçu على le management، les définitions ديالو، les activités ديالو، وكيفاش كنلقاوه sur le plan de la réalité، يعني على ارض الواقع. D'accord؟ Donc on se limite à ça. نتمنى ان شاء الله هادشي اللي يكون درت لكم يعني يكون clair ويكون يعني بالنسبة لكم، باش نقول يعني vous aurez la facilité de le retenir، يعني انكم تستوعبوه. عندكم شي question؟ Bien sûr، le groupe شفتو راه il n'est pas du tout actif. يلاه شتي جوج ولا ثلاثة ياك اللي زدتي في le groupe، شحال بحال هكايا. Donc دخلوا كاملين le groupe ديما. Donc عاودوا شوفوا شنو كاين، راجعوا le cours ديالكم، اي حاجة ما فهمتوهاش vous me posez la question، d'accord؟ Bien sûr، d'accord. Donc دخلوا كاملين، اي حاجة ما فهمتوهاش vous me posez la question، je vous réponds. ولكن ما تنساوش ديما اي حاجة درناها vous faites une révision. علاش؟ باش كتبقاو غاديين على اساس التراكم، l'accumulation. ما تجيوش تخليو داكشي حتى الاخير، وانما غادي تلعبوا على l'accumulation، يعني تراكموا les objectifs ديالكم باش في الاخر توصلوا لواحد l'objectif final، انه في الاخر تلقاو راسكم bien outillés، عندكم كاع les outils de travail nécessaires وتقدروا تجاوبوا en toute facilité et en toute confiance. واخا؟ Donc on se limite à ça et on se donne rendez-vous la semaine prochaine, إن شاء الله. واخا؟ يلا، bon courage. ماشي ديال مصير هادشي. دير message صافي، يا سمعتي ماشي مرتي، مرتي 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 06 46 11 73. وانتي داخله ال profil ديال هذيك اللي درتي لها صافا، ماشي انا كتبه، انا كتبه صفا. عندي حتى شي صفا. ايوا انا ماشي حاجة عندي. انا كنتي عندي. خلي الكرا. شوفي. أساتذة. الأساتذة.